SEATOU prontu koopera ho Sekretáriu Estadu Pekuária no Ministériu Saúde, hodi kontrola no prevene animál ne'ebé afeta moras rabies iha munisípiu tolu. Ministériu Administrasaun Estatál, liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, prontu servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Pekuária no Floresta, inklui Ministériu Saúde, koopera ho autoridade munisípiu hodi kontrola animál asu ne'ebé afeta moras rabies. Atividade ida-ne'e tenke halo ho urjente, tanba animál asu fó ameasa ba ema nia saúde. Tanba moras raiva hamate ona ema na'in-neen, kompostu husi ema na'in-tolu husi RAEOA, Bobonaro na'in-rua, inklui Ermera na'in-ida, tuir konfirmasaun laboratóriu. Hotu-hotu iha territóriu tomak katak moras raiva hamate ona timoroan na'in-neen. Ema hirak ne'e husi RAEOA na'in-tolu, munisípiu Bobonaro na'in-rua, no munisípiu Ermera na'in-ida. Ema hirak ne'e hetan tata husi asu ne'ebé pozitivu ho vírus raiva, haktuir konfirmasaun laboratóriu. Nune'e atu prevene no mitiga moras rabies, ka raiva, labele da'et ba munisípiu seluk ne'ebé oras ne'e sei livre hela, maka Sekretáriu Estadu Pekuária hamutuk ho Ministériu Saúde, Ministériu Administrasaun Estatál, liuhusi Sekretáriu Estadu ba Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, ka SEATOU, servisu hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisipál sira, autoridade lokál, líder komunitáriu, líder relijiozas, instituisaun seguransa, PNTL, F-FDTL, hodi kontrola no tau matan atu bele prevene no mitiga surtu ne'e. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 12/2014, loron 14, fulan Maiu, kona-ba restrisaun movimentu animál nian iha área urbana, iha artigu 3, alínea D no E, artigu 5 númeru 1, alínea A, C, no númeru 2, artigu 7, 9, 10, no artigu 9 ho koimas, no mós artigu 8 husi Dekretu-Lei númeru 33/2008, primeira alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 3/2024, kona-ba ijiene no orden públika, maka hanesan tuirmai ne'e. Ida, husu ba komunidade ne'ebé hakiak asu, busa no likrau, sulan ka kesi no la husik la'o livre iha komunidade nia leet. Liuliu komunidade sira ne'ebé hela besik iha área fronteira, hanesan munisípiu Bobonaro, munisípiu Covalima, munisípiu Ermera, RAEOA, inklui mós Dili. Rua, proibe bandu atu lori animál hanesan asu, busa no likrau husi munisípiu ida ba munisípiu seluk, inklui Autoridade Administrativa Ataúro no RAEOA, via terrestre, aéreo no marítima, no mós husi estranjeiru mai Timor-Leste. Bainhira guarda postu tránzitu animais ou ekipa konjunta hetan maka sira sei prende no elimina. Tolu, husu ba sidadaun sira ne'ebé mak hakiak animál hanesan asu, busa no likrau, obrigatoriamente koopera ho ekipa vasinadór atu asegura animál hirak ne'e hodi hetan vasina ou voluntariamente lori ita-boot sira-nia animál hirak ne'e ba fatin postu vasinasaun ne'ebé prepara husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas no Floresta ka klínika privadu animál iha munisípiu ida-idak. Haat, ekipa konjunta sei elimina animál hanesan asu, busa no likrau ne'ebé deskoñesidu ou na'in la iha. Lima, bainhira la kumpre ho regra sira ne'ebé mensiona no karik ema ruma hetan tata husi asu, busa no likrau maka na'in ba animál refere sei responsabiliza. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.